Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 3 tarík Novembor 2018, cónibar. Aijjar hóboror headline. Rohingya ókkolóre zulúm goijjé dé híinor duniyar kanun mutabek ICC maré sáñza dibar babote mocora goijjé CCIL e. Bormár maré aijja dormiyani búçot dé híbattún Rohingya ókkolóre maárum goijjé Bormár hókumote. Arkanor mabalar zoriya Bormár hókumote Arkanoré hárái felibóu buli dhorar buli hoói boyan diyé USDP r uggwáçaye. Aikkafor maré uggwá Rohingyattún thiañ maiggé dé nóde dé híanolla mari adá forainna goijjé hókumotor zimmadar ókkolé. Bútidhongor Gudamfarar maré toitta bañcá bañdí táikke dé hítararé bolazuri tulí dibar kucíc gorér hókumotor zimmadar ókkolé. Hóboror details. Arkanor maré Bormár zalem militari ókkolé Rohingya ókkolóre insánor nogoré dé héndilla zulúm ókkol goijjé dé híinoré Kenedar hókumotor torfottún jenosaid buli hoóiyoré fáisala goijjé, ar héndilla jenosaid goijjé dé zentará zimmadar ókkol asé hítararé duniyar kanun mutabek ICC maré lizaiyoré sáñza dibolla The Canadian Partnership for International Justice, CPIJ torfottún, zibá niki Kenedar maré óiye dé Canadian Council of International Law, CCIL or maré Rohingya ókkolór uore óiye dé zulúm híin duniyar kanun mutabek ICC torfottún hon torika loiyoré sáñza dibou héndilla ekkán nam diyoré tará Kenedar torfottún becá-becí kanunoré buzé dé, duniyar kanunor loiyoré taalukat goré dé héndilla wokil ókkol, profesor ókkol miliyoré mocora ókkol goijjé dé hían hóbor faa giyé. Ar mocora híbar maré foóila sáator maré zibá niki CPIJ torfottún director Fanny LaFontaine hoóde híbaye hoiyé dé ziín niki Rohingya ókkolór uore óiye dé zulúm hítarar uore jenosaidor zulúm óiye dé hían Kenedar hókumotor torfottún fáisala goijjé, ar zentará niki jenosaid goijjé hítarar uore sáñza doonná duniya tíyar torfottún fóros boni zagói híanolla Kenedar hókumote fáisala goijjé dé híanolla bóliyoré zeddúr niki Kenedar maré kanunor babote mahér ókkol asé hítararé añára dawot di, ar mabala yíanor maré hoddúr sóbut fottor dola gorí farir ar International Criminal Court, ICC maré lizaiyoré hon torika loiyoré bisar ókkol goríyum, ar ICC torfottún Rohingyar mabalar babote hoddúr ham goijjé ar hoddúr goríbar asé híinor babote añárattún furafur detail loiyoré ham cúru gorá foribóu buli hoóiyoré hoiyé. Híya baade zibá niki McGill University Faculty of Law Professor Payam Akhaven hoóde híbaye hoiyé dé ziín niki Arkanor maré zulúm goijjé híin bidecór kanunor hélaf ar héndilla zentará zulúm goijjé hítarar uore insáf goríbolla ar zentará zulúm goijjé hítararé sáñza dibolla becá-becí zoruri. Añárattún beggílin miliyoré sóbut fottor ekkattha gorá foribóu, ar ziín niki ICC torfottún bisar gorér híin deri ódde maani ziín niki insáf asé híinoré sóiyi gorí goríbolla, kintu híanoré haçi diyé dé héndilla noó buli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Ar híbaye hoiyé dé ziín niki zulúmor zimmadar ókkol asé hítararé kuçór maré anonnán beggílinor zimmadari híanolla ehón foijjonto añárattún honókkada sóiyi step loiyé dé nái, joldittú joldi luwa foribóu buli hoóiyoré hoiyé. Híya baade zibá niki Profesor Oosterwelle hoóde híte hoiyé dé ziín niki Rohingyar maiyafuaindór uore ottisari goijjé hítararé hámaka sáñza diya foribóu, ar insánor nogoré dé héndilla zulúm ókkol goijjé dé hítarallá bóliyoré dhoilla bodhoilla torika ókkol estemal gorá foribóu, ar híinor maré ziín niki sóbut fottor ókkol asé híinoré añárattún lizaiyoré diya foribóu. Híanor maré Kenedar hókumote yó añáráre furafur saport gorí zar buli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Ar Arkanor maré Rohingya ókkolór uore ódde híin jenosaidor zulúm, jenosaidor zulúm hoóde híinoré tíyaiyóre saái tái nofaré héndilla tíyai táiyoré saái táke dé óito gilé ziín niki jenosaid keén goródde manúic ókkol asé hítara fúrai zaibógoi, hítara nófuraitté duniya militariyattún honókkada sóiyi ekcen luwa foribó, ar zentará zulúm hádde asé hítararé basaiyóre, ziín néki Bangladecór mazé Ruáingga ókkol sára loiyé hítararé yó izzotor sáte wafes nizor góror mazé furafur hók diyóre nizaibólla Bormár hókumotóre añára dorhás gorír buli hoiyóre tará zedún néki mocowarar mazé házir óiye dé kanunor espárt ókkol asé hítara dorhás goijjé dé híanou zana giyé. Ar héndilla Bormár mazé ziín néki parlimentor apar haus odda lowar hausor mazé 13wán foijjonto zaga háli táigiyé goi dé híinolla buliyóre parliment membár ókkol tulíbolla buliyóre Bormá agagura uggúa dormiyani bút gorédde híbar mazé ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé mahárum goijjé dé hían dahá zar. Kiyólla hoilé ehón zibá néki dormiyani bút ór híanor mazé 24wá partittún 69 zon foijjonto membár ókkol tíyaiyé, héçe háñt zon foijjonto uçíyóre bút goríbolla entezam goijjé. Héçe ziín néki Chin, Ceng, Kecin, Yekain, Yengun, Sagain, Peku, Moggue, Mandele héndilla becá-becí dhaingodda pine ókkolor mazé ziín néki parliment membár ókkol forigiyói hamottún yáto félai diyé, héndilla háli óigiyoi goi dé zaga híinolla buliyóre bút goijjé dé héçe ziyán néki Arkanor Ratidong buli hoiyóre asé híanor mazé ziyán néki dui lombór pine Lueddo Ammettún zibá néki Dhaktor Kuwe Mong buli hoiyóre taré ziyólot diyé zaga hían ehón háli táigiyé goi híanolla buliyóre Ratidongor mazé yó bút gorédde héçe ziín néki Mok ókkol asé hítararé bút dibolla Sarangor mazé loiyé, ar ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé bútottún maárum goijjé dé hían hóbor faa giyé. Kiyólla hoilé zibá néki 2010or mazé Bormár mazé bút óil, héto dinor mazé ziín néki Ruáingga ókkol white card dóijjil dé asé hítararé bút dibolla hókumotor torfottún ejazot diyé, ar zibá néki 2015or mazé óiye híbar mazé NLD hókumotor torfottún ziín néki Ruáingga ókkol asé hítarar white card asé dé híinoré hári lofélai Ruáingga ókkoloré bútottu udda maárum goijjé dé hían dahá giyé. Kintu zibá néki 1982or kanun asé híballa buliyóre ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé bidecítta banai félaiyé, ar zibá néki 82or kanun asé híba duniyar kanun loiyóre nomiledde híanolla buliyóre bodolibólla becá-becí decór bútore tháiyenda ókkole dorhás gorédde asé, kintu Bormár hókumote kanun híbaré bodolibólla nosár, ar híanor zoriya Ruáingga ókkol decítta bointi becá-becí mockil ói zargói. Ar decór mazé bútot dóite gilé zentará decítta asé hítara bút di fare dé, decítta noóde hítara bút di nofaré dé híanolla Ruáingga ókkol bút di nofarér buli hoiyóre kessú Ruáingga ókkole decóttun APN mazé hóbor zanaiyé. Ar zibá néki Bormár bútore 1982or decítta bonibár kanun asé híbaré zodi 2020 foijjonto nobodolodde óite gilé muúmikká bodolibár moka nái buli hoiyóre Borma Campaign UK torfóttun hoiyé dé héndilla yó asé. Ar héndilla 13wán foijjonto parliment sit ókkol háli óigiyoi dé héçe 1382yán zagar mazé foijjonto bút ókkol loór, héçe bútore 13wán sit híin óilde sairgán sit lowar hausottún, ekkán sit óilde apar hausottún, ar añctowán sit ziín néki estet odda dhaingolla buliyóre ziín néki parliment membár ókkol luwa foré híinolla. Ar híinolla buliyóre 23 zon foijjonto tíyaiyé, héçe 13 zon NLD partittún ar 10 zon Cingho partittún tíyaiyé dé hían hóbor faa giyé. Héndilla Arkanor mamala zoriya ziín néki Arkanor mazé hókumotor pawar asé híinottún hókumotottún át duwá foribó buli hoiyóre zibá néki USDP partir uggwá U Thant hoóde híte Novembaror 1 tarikká Irauddi dhaingor ziyán néki Moupen town asé híanor mazé bútolla buliyóre síyum goittó giyé dé héçe hoiyé dé hían zana giyé. Aró híte hoóde ziín néki Arkanor mamalalla buliyóre duniya thíyaiyé Bormár hókumotor uore precar der híinoré Bormár hókumote dhorar ar cán goríbar torika yó cúndor gorí nogorér. Ar ziín néki IDP kemp ókkol asé híinor mazé UN e zendilla hoór héndilla Bormár hókumote gorédde, Bormár hókumotoré zendilla hoór héndilla hókumote yó gorér. Ar ziín néki hókumotor torfottún pawar asé híinoré estemal goríyoré nogorér híanolla buliyóre ziín néki Arkanor mamala asé híanor zoriya Arkanor bútore ziín néki hókumotor hókumotor order or dá ar kanunor babote power ókkol asé híinoré hotukkúnor mare zaibói hoói no fari héen hoiyóre báfi báfi táker buli hoiyóre Thein Thein hoóde híte hoiyé de hían zanai giyé. Aró kessú pablik ókkole hoódde ziín néki Arkanor maamela óiye, Arkanor mare cíyak óiye híin Cíngo partir membor ókkole banaiyóre maamela híanoré cíya miyák goijjé, cíya miyák gorí baade 2012 mare ziín néki maamela ókkol óiye híinoré cáng nogorí honó dhílla kessú IDP kemp ókkol bañdíyoré Ruáingga ókkolóre rakí maamela hían cáng nogorí hé durór mare rakí diyé ar hoijja híinoré NLD hókumotor fiçór uore tulí diyé buli hoiyóre kessú pablikor zimmadar ókkole hoódde híano dahá giyé. Ar Arkanor maamela ziín néki óiye híinor zimmadar hás goríyoré ziín néki Cíngo parti asé hítarra, kiyólla hoilé hítarra 2010 or mare bút goríbar cómot mare zentará néki white card ókkol loiyé hítararé bút dibolla card ókkol niyalai diyé, hítararé parlimentor mare ainné arekbar hítarattún ziín néki white card ókkol asé híinoré lofélaiyóre taráre honó sóbut sára bana félaiyé ar tarár maamela híanoré hé durór mare eriyóre tará hoijja kada baráiyoré raikké. Arekbar zibá néki NLD hókumote poweror mare aiccé hétunor mare arekbar Arkanor mare tarár partir torfóttun hoijja ókkol lagai diyóre endilla maamela ókkol goijjé buli hoiyóre Arkanor babote lela gorédde U Maung Maung Soe hoóde híte midiya ókkolóre hoiyé de hían zana giyé. Ar héndilla Arkanor bútore óiye de maamela híinoré zendilla néki Yugosloviya dá Kosovo mare óiye de maamela híin loi ek kudhilla ói zaibói buli hoiyóre Pyithu Hluttaw mare ziín néki military torfóttun nomainda ókkol asé hítarra hoiyóre mocora ókkol goijjé de hían zana giyé. Ar héndilla Arkanor maamelar babote ehón solodde hókumotte átbukóddi sai no táke, zendilla néki Kofi Annane mocora diyé héndilla mozin gorí zar buli hoiyóre hoiyé, kintu duniyai hoódde híin ki híinoré fúna noforér, zendilla néki Bormár bútore kanun asé, kanun híba mozin gorí zaiyum, honíkkoré añáráttun forba gorá noforér, zendilla kanun asé híba mozin decór bútoror maamela de híanolla hókumotor torfóttun goríbo buli hoiyóre militaryr ziín néki parliament member ókkol asé hítarra hoiyé de héndilla yó asé. Ar Cíngo partir torfóttun ziín néki May Sein Yawn gorér héçe zaiyóre hoódde tuáñra saiyó Arkanor maamelar zoriya ziyán néki Arkan asé hían decóttu dá alok ói zaibói, híanolla buliyóre tuáñrattún bicí báfi sintiyóre bút diya foribó, hon hókumote tuáñraré mozbut gorí rakíbo de híinor babote tuáñra hás goríyoré báfiba, kiyólla NLD sóiyi óibo buli hoiyóre tuáñra hoóila, kintu NLDr hókumotor mare ziín néki gorér decót dá hárai felaibár héndilla moka boni zargói, híanolla buliyóre ziín néki decítte ókkol asé hítarra sóiyi ruzu saiyóre kanunoré biccác goríba buli hoiyóre Cíngo partir torfóttun bútholla buliyóre speech ókkol dedde híano dahá zar. Illa ehón ze Ruáinggagín néki Arkanor bútore asé, hítararé hókumotor zimmadar ókkolé lofaile becá-becí maradóra gorédde héndilla dahá zar. Héndilla Arkanor ziyán néki Aikkaf town asé, híanor besára kemor uggúa manúic zibár nam néki Nozir Ahmod, bafor nam Sultan Ahmod, 27 bosór hoóde híte 27 tarík Októbar 2018 din háñzinna 8 baze military sózon miliyóre hítare laçí cúra loi dóriyóre maradóra becá-becí gorí baade ziyán néki 55 nombóror Lunciye Théingot zimmadar Bouji Kukulé hoóde hítar heçé foóñsai diyóre híte hoódde hondilla hoilé tui ziyán néki kemor mare asós héçe ziín néki manúic ókkol asé híinottún aró tottú thiañ foicá bicí asé buli hoór. Híanolla buliyóre tottún añáráre thiañ 5 lák thiañ diya foribó buli hoiyóre thiañ magi baade uite hoódde aññí thiañ hoçé faiyum héng hoiyé bar tui zodi thiañ nodódde óite gile tui moron foijjonto aññí toré marat tákiyum buli hoiyóre becá-becí maradóra gorédde héçe hítar beçi zibá néki Hásina hoóde híbaye dekíyóre bordac gorí nofarí, ziín néki farailla ókkol asé hítarattún ezzonottún kessú kessú magiyóre thiañ 1 lák thiañ loiyóre 28 tarík Októbar biínna 10 baze hítare eri diyé dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla eri di baade hítare zettót mare becá-becí maradóra goijjé hítare dhakthahánat mare ligiyé, kintu zibá néki Bouji asé híte dhakthahánat mare maná goijjé dé itare dabai ocúd nogori. nogoríyo héng hoiyé bar hítare aijja 3 din foijjonto óiye dé dabai ocút nogoríyoré héndilla dhaktahánar mazé félai aijjé dé hían hóbor faa giyé. Ar dhaktahánattú hoódde yián fulic kes, híanolla bóliyoré itaré dabai ocút gorí nofaijjúm, híanolla ziín néki fulicor sakkéng asé héçe zaiyóre hagos anógoi, hagos aníyoré zodi difar dóite gile taré dabai ocút goríyum bóli hoiyóre hoiyé bar zibá néki beçi Hásina asé híbaye ziín néki Aikkafor 1 nombor sakkéng asé dé híanor mazé zaiyóre hagos maiggé bá zibá néki sakkéng mó asé híte hoódde honókkada mabola óile honókkada óiye dé óite gile tuáñra bodhór goríyoré sakkéngor mazé nuaiyó kiyá bóli hoiyóre dómki ókkol diyé bár añára thoónottún aáza gorí nofarí dé híanolla becá bicí mockil ói zagói dé híanolla bóliyoré eçé aái nofarír bóli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Híya baade sakkéngor torfóttun zibá néki kukuzi hoó hítare dhakiyóre tará tará mocora gorí baade arekbar hítare dhaktahánar mazé zaiyóre dabai ocút goríbolla hoiyé bóli hoiyóre wafes di aiccé. Arekbar ziín néki dhaktor ókkol asé hítara dabai ocút gorí nofaríbou bóli hoiyóre juab diyé dé hían hóbor faa giyé. Ar héndilla ziyán néki Bútidhongor Gudamfara hoiyóre asé híanor mazé 200 foijjonto gór accíl, híinoré 27 tarík Ogost 2017 mazé Bormár hókumote sáf goríyoré furai de félai baade borbad zonor zoriya becá bicí Ruáingga ókkol Bangladecór mazé sára loiyé. Héçe bútottún kessú Ruáingga ókkol ate hañsé asé dé fara híinor mazé zaiyóre sára loiyé. Héçe zettór mazé ehatkana thánda mikkáma óiye, ziín néki Ruáingga ókkol ate hañsé zaiyóre sára loiyé dé asé hítara hóittor sógor foijjonto nizor farar mazé zaiyóre bañcá ókkol bañdíyoré honó dhílla toitta táikke dé hítararé hókumotor torfóttun arekbar arekkán zagar mazé lizaiyóre gór ókkol bañdí dibou bóli hoiyóre hoiyé dé hían farattún kessú maincé APN or mazé hóbor zanaiyé. Héndilla goto 1 tarík Nobembor 2018 din dinor 2:30 baze ziyán néki Bútidhongor Miyune Óicoimu yung asé, Miyune Óicoimu dá ar só zonor uggúa dhái farar mazé aiyóre ziín néki toitta bañcá bañdíyoré táikke dé Ruáingga ókkol asé hítarar héçe aái hoódde tuáñráre ziín néki hálor hañsa loiyóre zaga ókkol asé héçe hókumotor torfóttun lamba 40 fut, fatáijja 40 fut héndilla gór ókkol bañdí diyum bóli hoiyé. Ar héndilla híinoré ducúr goríyoré gór ókkol bañdí diyum, foóila sáator mazé 10cán bañdíyum, híinor mazé tuáñráttun aníyoré 10 gór diyum, arekbar 10cán bañdíyum, héngorí héngoríyoré tuáñráre ehón táikke dé zaga híinottún lari félaiyum bóli hoiyóre ziín néki Miyune Óicoimu yúngottú aiccé dé manúic ókkol asé hítara hoiyé dé hían zana giyé. Ar ziín néki Ruáingga ókkol héçe sára loiyé dé asé hítara hoódde añára ehón ziín néki añárár furan gór asé híinor mazé aiyóre honó dhílla toitta bañcá bañdíyoré táikke añáráre hókumotor torfóttun bañdí diya noforibóu. Kiyólla hoilé ziín néki añárár furan bíça ókkol asé híinor mazé añára táikki dé híanolla añára kúcir mazé tuáñráttun gór bañdí diya noforibóu añáráre. Ziín néki rifuzi kemp baade fangoriyóre ar mikká lizaiyóre gór ókkol bañdí dibolla kucíc gorór híinoré nodiyó, añárár zagar mazé, añárár bíçar mazé añáráre bañdí do héng hoiyé bar uitarár torfóttun juab diyé dé híinoré añára kessú hoói nofarí, iín hókumotor ordhar, hókumotor ordhar mozin añára gorídde añáráttun kessú juab dibar juab nái bóli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé. Híanolla bóliyóre ziín néki Ruáingga ókkol asé hítara zibá néki Yekain Pinir Wenji Cóu Uyi Pu asé hítar héçe yédda ekkada atná kenza cók goijjé dé asé, kintu hókumotor torfóttun híinor babote honókkada juab nuaiyé bóli hoiyóre farattún kessú Ruáingga ókkolé APN or mazé hóbor zanaiyé. Ar héndilla ziín néki Ruáingga ókkol ehón toitta decór bútore asé hítararé dá kemot dol goríyoré rakíbolla Bormár hókumote entezam gorér, kintu ziín néki Ruáingga ókkol Bangladecór mazé zaiyóre sára loiyé hítararé nizor decór mazé aníyoré nizor góror mazé, nizor bíçar mazé, nizor farar mazé rakíbou bóli hoiyóre duniyaré elan gorédde híinoré biccác nozade hotá bóli hoiyóre farattún kessú Ruáingga ókkolé APN or mazé hóbor zanaiyé. Añárár hóbor gín saiyó dé híanolla becá bicí cúkuriya. Añárár hóboror muúntu saitó mone hoódde óite gile añárár YouTube channel ó subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añáráttun honó hotá golti óile comment gorí hoibá bóli acá gorí. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.